Da ni yn y gawa yng Nghaerdydd, yn y rath. Pwy o'i ti a beth o ti'n neud yma yn y gawr? Enw i Dafydd a dwi'n rhedeg noson ffilm enw From the Shelf neu O'r Silff. Dyna pam dwi'n yma heno. So, beth sy'n digwydd heno? Heno, dyn ni'n danos ffilm Roman Polanski, Rosemary's Baby. Dyn ni'n dangos pob math o ffilmiau o draws y byd. Ffilmiau dyn ni wedi gwylio amryw o weithiau. Ffilmiau sydd yn dal lle yn calonnau ni ac lle ar yn silff ni. So, oes ti'n trefnu digwyddiad dy hun? Pwy sy'n trefnu digwyddiad? Dwi'n trefnu fo efo ffrind gorau fi Dylan. Nath y syniad dod o eistedd o gwmpas sy'n nos Sul, yn meddwl pa mor ddiflas oedd nos Sul yn gyffredinol. A nath ni penderfynu dangos ffilmiau. A dyna fo ffilmiau dyn ni'n caru, ffilmiau dyn ni'n meddwl bod pobl yn mynd i fwynhau. A mewn tafarn dyn ni mwynhau yfed yna fo. Dyn ni yn trio hybu y digwyddiad a throi posteri a flyers o gwmpas. Mae gen ni grŵp ar Facebook, Gwetlyfr. A dyn ni'n gobeithio jyst cael pobl i ddod o bob man yng Nghaerdydd. So, felly pa fath o ffilmiau ydych chi wedi dangos yn barod? Yn y blwyddyn cyntaf, achos ti'n dathlu... Ti'n dathlu pen blwyddyn ni'n un oed, thefnos yn ôl. Dyn ni'n dangos ffilmiau o gwmpas y byd, ffilmiau Americanaidd, ffilmiau Ffrengig, ffilmiau o'r Almaen, ffilmiau fel... ffilm cyntaf nath ni'n dangos Repo Man, sef ffilm Alex Cox. A nath ni ffilm gen Alex Cox, a nath ni e-bostio Alex Cox i ddeud, dyma beth ni'n neud, gobeithio bod gennym ni ganiatad i neud hyn. Be ydych chi'n feddwl o syniad o gael? Ydych chi'n feddwl o syniad o gael eich ffilm chi'n danos yn lleol yng Nghaerdydd? Mae o'n byw yn Lerpwl. A chwarae teg iddo fo, nath o ddanfon e-bost yn ôl yn ni'n deud braf clywed bod y ffilm yn cael rhyw fath o ddangosiad yng Nghaerdydd, pob lwc i chi. I can't be there. I've got other commitments. Gwych. Yeah. OK, diolch Daf. Beth sydd ar y gweill gyda'r digwyddiad dros yr haf a tro nesaf? Wel, dyn ni'n gobeithio... Y ffilm nesaf fydd Dancer in the Dark, sef ffilm Lars von Trier, efo Bjork yn efo. A dyn ni'n gobeithio dangos ffilm Cymraeg, sef Gada Lenin, Hwyrach Hedd Wyn. Dwi'n im. Ond gobeithio yn yr haf i ni efo rhyw fath o system i chwarae ffilmiau tu allan, os yn bosib. Gwych. Ond hyd yn hyn, y gawer ydy'r lle fod i weld ffilmiau o safon uchel. Diolch Daf. Croeso tad.